Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor basi. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor basi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 25 tarík Epril 2021, robibar, onor sámne hókkan hóbor loi házir óilum. Beci hóbor óibo de ki, aijja añára bekkúne sai de ki, 24 taríkor mazé diba uggúa Indonesiar Jakartar mazé Bormar babote boitók óibo, miting óibo. Íbattún ki rizalt ókkol neeli aibó, bekkúne añára sai de ki honó ekkán bála rizalt neeli aibó né. Toi Borma hotár mazé hoilé Douyin aró Douyin be. Douyin aró Douyin be mane ki, age zendilla, yá yó hendilla, honó ekkán tujamu bodoli aiccé de nai. Ehón de asé fañssán hotár mazé de asé hítara statement nelaiyé. Zeçé de asé 10cán dec asé, 10cán decor mazé háñttan decor Prime Minister ókkol, king ókkol uiththé, héndilla Bruneior badcá uiththé, Indonesiar Prime Minister uiththé, honji Jogeriya, héndilla Malaysiar Prime Minister uiththé. Toi Indonesiar mazé tamada asé yó, chamber goijjé Indonesiar mazé, aró Thailandottún Foreign Minister, Philippinottún Foreign Minister, Laosottún Foreign Minister, héndilla héndilla uiththé yá. Toi 10cán decor mazé asé háñttan decor gonzon ókkol uiththé, ar de asé tinnán decor gonzon no uçé, bidecor uzir di berai di. Toi eçé fañssánor mazé de asé, lekké statement nelai de eçé, foila cúrur mazé ziyán asé, ek lombor mazé ziyán asé, híyanor mazé ki lekké buli hoilé, mui onorare Borma hotá loi aró fori fúnom, toi yíanor mottó añára Rohingya zobanor mazé buzái dim. Yíanor mazé lekké de ek lombor mazé, မြန်မာနိုင်ငံမှာ အကြမ်းဖက်မှုတွေ ချက်ချင်းရပ်ပြီး သက်ဆိုင်သူအားလုံး ထိန်းထိန်းသိမ်းသိမ်း ဆောင်ရွက်ကြဖို့။ Ek lombor mazé, Bormar mazé hoóde zedún mamela ókkol ói aiyér, zulum zagara ói aiyér, dini dhayottún sáñliyare goríballa. Híyanor mazé ehón, ek lombor híyanor mazé ehón beci maincé de asé criticize ókkol gorí aiyér. Kiyólla Bormar mazé accámpek gorédde, maredde, dóredde, bekkún Bormar military. Public e hoçé marer. Mogor ek lombor mazé lekké de သက်ဆိုင်သူ။ သက်ဆိုင်သူ mane ki dini dhai. Public ar de government. Dini dhai hoóde sai suti sáñliyare ham goró, híyanor mazé ehón public ókkol de asé, totally micchí no bikkálla, ထိန်းထိန်းသိမ်းသိမ်း ဆောင်ရွက်ကြဖို့။ Dini dhaittú bóle sáñliyare ham gorá foribó. Te public e ki sáñlibo? Ehón public e morer, public ókkol dórer, public or manúic samanore de asé, ehón Bormar zalem military de asé, dhahaiti gorer, zulum gorer, báñgi felar. Ín video mazé bekkún ASEAN-or leader ókkole ín no deké niki? Naki public e government ottú zaiyóre government or mal samanore dhahaiti gorer goi, naki government e naki public or mal samanore dhahaiti gorer? Ín video mazé no deké niki? Din ASEAN-or leader ókkol asé, ítarattu hámaká dehón sa, toóde asé Bormar uzu thani goijjé de, dini dhai hoóde mili zuliyare ham ín goró. Te dui lombor mazé ki nalai buli hoilé statement, ပြည်သူတွေရဲ့ အကျိုးစီးပွားအတွက် ငြိမ်းချမ်းတဲ့ အဖြေတစ်ခု ရအောင် သက်ဆိုင်သူအားလုံး အပြုသဘောနဲ့ ဆွေးနွေးကြဖို့။ Dui lombor mazé ki lekké buli hoilé, အကျိုးစီးပွား mane ki, public or business, အကျိုးစီးပွား híinore ငြိမ်းချမ်းစွာ thánda goríyare, thánda goríbar fida asé, pecing goríballa buli asé, muámikká goríyaré hotá hoó. Diní dháiye miliyaré, diní dhái hoilé de asé ehón CRPH or maincór loi, Bormar military loiyaré, diní dháiye miliyaré hotábattára hoó, mamala de asé solve ói zaibólla, finishing ói zaibólla. Dui lombor or mazé yían leikké, အကျိုးစီးပွားအတွက် maincór amodonilla, maincé cúndor solafira goríbolla, añárar Rohingya hotár mazé အကျိုးစီးပွား mazé asé, becá becí mani ókkol uri aiyó. Toi tin lombor mazé ki leikké buli hoilé, အာဆီယံအတွင်းရေးမှူးချုပ်ရဲ့ အကူအညီနဲ့ ဆွေးနွေးရေးလုပ်ငန်းစဉ် အကောင်အထည်ဖော်နိုင်ရေး အာဆီယံဥက္ကဋ္ဌရဲ့ အထူးကိုယ်စားလှယ်တစ်ယောက် ကြားဝင်ညှိနှိုင်းဖို့ Tin lombor mazé óiye de asé, ASEAN or zibá ókkol de asé, office asé, yónzok ere, yónzok hon ASEAN or yónzok de asé Indonesia mazé asé. Indonesiar híntun ASEAN or yónzokottún, office ottún manúic uggúa Bormát zaiyaré diní dháiye hotábattára hoiyaré milai di fare fán manúic uggúare de asé kañde goró. Manúic uggúa banai do. Diní dháiye loiyaré hotábattára hoibálla. Tin lombor or mazé híyan. Toi sair lombor or mazé óiye de ki, အာဆီယံအသင်းရဲ့ လူသားချင်းစာနာမှုအကူအညီပေးရေးဌာနကတဆင့် မြန်မာနိုင်ငံသို့ အကူအညီပေးဖို့ ASEAN or torfóttun Bormár mazé asé de maincóre modot goríbolla, လူသားချင်းစာနာမှုအကူအညီ, maincóre háiddo dibolla uggúa maigge. ASEAN ókkole de asé háiddo ókkol Bormár maincólla di faraibó, ki Bormár maincé faibó, híyan ekkán. Toi fañs lombor or mazé óiye de ki, သက်ဆိုင်သူအားလုံးနဲ့ တွေ့ဆုံဖို့ အာဆီယံအထူးကိုယ်စားလှယ်နဲ့ အဖွဲ့ မြန်မာနိုင်ငံသို့ စေလွှတ်ဖို့. Fañs lombor or mazé adde hotá, tin lombor or mazé hoiyé de yían loiyaré hotá de gorílla. ASEAN or manúic uggúa, kuzele uggúa de asé, Bormár mazé zaito dibolla. Mogor tin lombor or mazé hotá yían hoiyé. အာဆီယံအတွင်းရေးမှူးချုပ်ရဲ့ အကူအညီနဲ့ ဆွေးနွေးရေးလုပ်ငန်းစဉ် အကောင်အထည်ဖော်နိုင်ရေးအတွက် ဥက္ကဋ္ဌရဲ့ အထူးကိုယ်စားလှယ်တစ်ယောက် ကြားဝင်ညှိနှိုင်းဖို့. ASEAN or húkkatar manúic uggúa Bormát zaiyaré de asé, diní dhímkiyaré hotábattára hoibálla. Fañs lombor or mazé leikké de hotá yíanoré héçe zaito dibolla, hoçé Bormár mazé. Ke Bormár mazé honikkáre ehón zaito no dedde. ASEAN or manúic uggúa zaito dibolla. Héçe fañssán hotá loiyaré de asé. Edún maincé de asé duniyattu de songori tákkil, miting ibár mazé hono ekkán bála gorí result aibó né. Héçe de asé ek lombor or mazé leikké de yíano héddur hono thíya de no, héçe zulum gorédde Bormaye. Pablik hono zulum no gorér. Héçe arekkán hotá asé, héçe fañssánor mazé ekkánor mazé Bormaye military de asé holla laijjé, hollare uñf uñraiyé. Yían honnán hoi faro né? Ziyán de asé pablikore sair lombor or mazé asé de yían eriya, statement giya sair lombor ziyán asé yían, အာဆီယံအသင်းရဲ့ လူသားချင်းစာနာမှုအကူအညီပေးရေးဌာနကတဆင့် မြန်မာနိုင်ငံသို့ အကူအညီပေးဖို့. ASEAN or torfóttun ziín maincóre de asé háiddo de modot gora asé, modot híin dibolla buliyaré de asé, híyan ekkán bá Borma razi óiye de. Ar honó mazé razi nái. Ére de asé aró bidecór, ziín de asé Singapuror unji uiththé, aró de asé oinno Bruneior bakcá uiththé, Malaysiar monjúk uiththé, hítara ki ókkol hoigiyé buli hoilé, Malaysiar monjúk ye hoódde ki, ehón asé de dóri raikké de zeddún manúic asé, manúic híinoré e dibálla. Indonesiar zibá president asé, Joko Widodo hoódde híte de asé, manúic zedún dóri felaiyé bekkúnoré e diyaré de asé, diní dháiye mili zuliyaré de asé, ode ode hotá one use goijjé, ten, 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 ten. Sóoliyaré de asé, manúic bekkúne eri diyaré de asé. Dini dháye amottú razi notbot ói zaibolla. Híyanor mazé Borma razi ónne, Borma ite miyalla inde hono anai no dibo. Ude ekkán razi óiye modot do. Hítattú dóre ehón bajet furai zargói Bormattún. Bajet de tuáñra furai zargói, modot loile loibo. Ar noile uhú. Kela háibi ne uhú, fuisa dibi ne uhú. Yá yó Bormar militari héndilla. Mogor aijja Bormar militari héçe uilleyó, mogor hítare zeddúr tuzu gorá foribo, héddur no de, ítara gari zade uggúa bidecóttu bidecór mazé, ek decóttu ar decór mazé gele, garir mazé asé ziyán bouta diya fore, yían bouta di. Mogor aijja miyalla garir mazé bouta yó no de, hítare ére boibálla zaga diyé de asé, ekka sak goríyaré, mela mijja goríyaré, uttore rasta, ére boiccí de héçe yá, boiccí de manúic ókkol dehón ni, ére ite de ére matár mazé kunak goríyaré, ére diya emikká ekkán zagar mazé, ítare zaga diyé, mogor uggúa, hozo king king goré hoó de ére uggúa lal karpet diyaré cúzuri goré de, welcome goré de híbala goijjé, mogor ére boirar mazé de asé hítare, alok gorí zaga diyé, hítare aijja Indonesiar mazé beca beci manúice sanda biya goijjé hítalla buliyaré. Aijja Indonesiar mazé 40 digiri gorom. 40 digirir mazé aijja bura óite juan óite Indonesiar musolman ókkol de asé, Bormar koumor hókolla buli asé, beca beci sanda biya goijjé, mogor hédun gaáro direkke ziyán de asé, ASEANor yunjog asé yían. Yungor dhake dóda asé manúic zaite no dibálla hítara héndilla dhaka pesuni goijjé de. E fassán hotá ókkol inde telefonor mazé hoi faitto. Aijja hotá iín ore de asé, UN-or ziba Secretary General asé, Antonio Guterres de fottí din hoór. Toi yíanttún arekkán hóbor, gelle hailla yó añárar musolmanor fua itar hóbor hoilum. Gelle hailla tinnán accíl moddima, itare aijja aró diyan giya bará di aijja fassán óiye goi. Ar motta idde mayor 7 tarikor mazé yungor thaim diye, 7 tarik ze aró 10cán aijjó goi ammu. Ke Bormaye intu manúic dórer, intu de asé, moddima baner, ekzone de sargá masánot moddima din, ASEAN untu hozar goi diki, bekkúne miliyaré de asé, bani bekkúnore ei de hotábattar hoó. Hín Bormaye no fúner. Bormaye no fúnle de ode, mogor CRB cóin de miyolum giri rakín kessú ói naibo, ASEAN ttu de asé nilla goisísthu no diye. PRP goré de ekkán decóre ekkán decóre. Ín ende Sina iñe zettór mazé miting ot boite hoiyé, héndilla miting ot boite. Miyol langi ói giyé de, edún dholor mazé Sinar bole giyé de. Honikka zodi toré héndilla de dóille buli hoilé, añí así en hoiyaré de asé, Sinar bole giyé de, Sina zodi no hoitó buli ite no zaito. Kiyólla foila no zaibo hoil. Ar moto aijja 23 tarikor mazé añí taái zaiyum en hoiyaré giyé de, bekkún Sinar bole giyé de. Sinar lagóde Sinare giyé foreign minister e gilla hailla de ki hoiyé, Bormar mamala iínor mazé hoóde bideci ókkol añí no goilló gái. Bideci ókkol hoóde añí no maitto gái. En hoiyaré de bidecor maincé ziín mater, hítararé dóñk der. Mogor de asé bideci goliyaré maille Sinaye kessú gorí no faribó, Bormar manúic be duk faibo de. Bormar manúic be moribo de, ar Sina honikka no moribo. Yá yó Sinar bole bekkún gorér, te duro rakomor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mohanar bái Bulu.